Яндиев Джамалдий, 105 шу да из. Бовзий шоана Яндиев Джамал? Яндиев Джамал, Хамбарзин Джамал ваьв 1916-ча шера, 15-ча октябре. Пригородни районе Бахта яхача юрта. 4 шу даьнна мара хиннавац Джамалда. Цун нана хьалкхеваьв. Из хьалкхеваьв цун даь-нана. Даь-нанас со баьккхар са литератураца безам, яхаш дувцар поэто. 1923-ча шера шоай юртара ишколе дийша йисте йоаккх Джамалдас. 1929-ча шера Буро тӀара индустриальни политехникуме деша вода из. 1936-ча шера диплом хьаэц Джамалдас, тепломеханик яха говзал йолаш. Цу шера «Ленина никъ» оалача газете болх бу из. 1934-ча, 37-ча шерашка Горький цӀерагӀа йола литературни институте дешаш хул из. 3-ча декабре 1936-ча шера «Ленина никъ» оалача газете корреспондент волаш болх бу Джамалдас. 1938-ча, 44-ча шерашка Нохч-ГӀалгӀай йоазонхой союзе кулгалхо хул из. 23-ча феврале 1944-ча шера къаманца мехках воал из. Моцала кӀалхарвала тайп-тайпара белхаш леладу Джамалдас. Цу къизача 13 шера ший дега хьамсара бола болх чукъувл цо. ХӀама довза а, ваха а сутара хиларах, поэзи чӀоагӀа езаро гӀо ду Джамалда, кхоачаш 20 шу далалехьа поэт хинна дӀаотт из. Джамалда стиха хьалхарча сборник гӀалгӀай а, эрсий меттала арадаьннад 1942-ча шера. КхоалагӀа дола сборник «Наьна лоамаш» яхар арадаьннад 1949-ча шера. Вай къаман сердалга дугаш, къахьегаш, кӀоарга ларйитарех цаӀ ва Наьна-ДаьгӀан Джамалда. Цу Джамалда хетаяь дукха вай йоазонхоша байташ я. ЦаӀ хӀанз Заитова Фирдоса дӀаешаргья вайна цунах лаьца. Хьона-м деррига дуне марха дехка ховра, деррига а дуне хьеста хьа безамо. Хьа стихаш вай наьна лоамаш товра, хьаьнача лаьттага кӀиканаш товш мо. ХӀанз а товш я уж вай даьхен чӀоагӀа, уж товш мо сигаленга оалхазараш товш, уж товш мо аренга товш тоатолаш доагӀа. Е сома кхоачаш латт, е тхеб хьаӀов. Хьа стихаш уттацар доастамлен гора, уттацар хьа валандаьр веза поэт. Джамал. 1929-ча шера Михьунцара школе дийша ваьлча, дас мукъа даттар со Буро тӀара индустриальни техникуме деша вахар. ХӀаьта поэзецара безам бен гуш деш совгӀат. Из деш валлар къахьега леладелар со. Техникуме чу стенгазета тӀа кийчъяь хиннад царех. Воккха лоархӀам болаш, шоана гӀалгӀай йоазон ларйита волаш вола Бекъа-Дордагӏа Тембота сона вовзар. Цунна йийшар аз сай хьалхара стихаш. Цо даькъала бувцарах, дог айденна каст-каста болх беш волча педагогически техникуме тӀахваьлар со сай керда произведенеш дийцад. Сай дог айденна йийшар аз сай масех стихотворени. Дикача хайра сона сай техникум лацар. Царех цаӀ яр «Даьхе, даьхе, ва дошо даьхе». Из вайна хӀанз Ӏоешаргья Дулаева Сумаяс. ХӀаьта из юстара лаьтта вац. 1941-ча шера Сийлахь Даьймехка тӀом болабеннача хана цунга оал: «Укхаза хьа фронт я». Оалам бе-белла, бегӀа баӀа моастагӀчунца тӀом. Из хиннав байташца тӀемкъой денал ура оттаде. Даьхе сага вахара эггара хьамсара дола дош да. Вайна хӀанз цунах лаьца байт дешаргья Мириев Ахьмада, «Даьхе» яхаш дола. МалагӀа байт дешаргья вайна? «Дуне». Доккха да хоза дуне, безаме да лаьттара вахар, дог ловзаш да хоза ди, гонахьа да са шортта дуне. Маьже ма ираз дар хьа хӀама ховш. Хьона наькъал долаш вахалга, дунен тӀа доаца валар яха дош, нергонца хьа воӀ ховга. Гадзиева Амина Хавашевна. ГӀара гӀураш, йолк бухьдилла, яхар къамаш лестадеш, лоаман гуйре йоагӀа йиза, доша танаш ловзадеш, ма хоза да къамаьл яьнна, гийре беркате чуйоагӀаш. Шоана хой цхьа байташ, цу Янди Жамалдас яьча, хой шоана? Хьайо? Янаш духьал хӀама ила. О, мишта гохкаш йола са юрт. Малха латта пишка юхе ягача ма тӀийвина, хозбина эвш. Юрта кхаьш латташ теркаш миха денкара, денкара хозаш. Массадолча хӀаман лаьрхӀа. А хӀанз вай хьожаргда, мишта хестаю Ӏалам поэта ший «Гири» яхача стихотворенеца. Ала мегаргда, Жамалда гонахьарчар кхоллама назманча ва аьнна. За гири, хьунагӀа шортта дужаш латт, шийлагӀа укх хьалхарча уйре зырздолаш доагӀа лаьтта. Жилашка уха бенийжа хийре, йоагӀа морхаш мухан духьале еш. Цу сийнача даьрен сигале гӀайгӀанга йиге кхоллаеш. Ахканца Ӏадика ювцаш, оалхазараш вӀашагӀдехьталу. Ахкан боахаш вовца, цар лоамаш декаду. Лаьттах Ӏажа дийза, маькъал бесаза даьннад. Беркате гири йоагӀа чуэца, цар ахархой арабаьннаб. Шоана Янди Жамалда кхолламагӀа, цун байташ шоана ховш. Хьайоазийта. Айдиева Максалина, «Гуйре чуйижай». Кхайдилла даг санна дехка юкъера малхай, дукхалу энга хинна баьхбина мукъахай, набара хестий са дийна лаьтта ол, лакха ола хестий ламий лахе дол. ХӀана хьийга мерзакха аришкара чудезар, из беркатера рузкъа колхозера коарца да эцар. Цу да ва Хашиев Бекхан Русланович. МалагӀа байт я цига, хӀа? Аз цига байт, «Форда тӀамах баьлча». Форда тӀамах баьлча, форда тӀамах баьлча, сийна форд бетталу, новкъа сага бала кхачача, хьамсара дог тохалу, сигала малх хьежача, дуне сийрда доал, новкъост вела велча, са дог ловза доал. Асланбекович Дариева. Аз хьаювц «Нана дог». Бена хьалхашка валза денна цагалг хьовзадеш, хьазилг дагӀаш. Кулгий анда яьнна аз ши екаш, бена хьовзар кулгий аз ма санна еза нана дог, ма дайха да. Дохка хилча, ваха гӀоза хилча, саг сага хьана гӀе, ший вахара, ший ваха йиш хилча, дуне маьрша хилча, саг сага хьана ле, лаьттара вахар дийза, дунен къайле ейза, пӀалар ма дохка ираз да, нахаца и мерза ваьха, нана даьхе гадаьха, волча саг ма сийлахь ва. Со Махо Муслим ва. Аз хӀанз фига яхар я цига. Лаьтта аьха, макъа баьккха, хӀулкха аьле фиг дӀабу. Лаьттах баьле, хьаьна а баьле, хӀулкха аьле, хӀулкха баьле, хоза а бале, из хьалкхув. Иштта поэт илли кирдачу хьалкхе ара доал, шин дег чура хьанли са наьна ломашка лаьча санна ловза доал. Аз хьаювц цига «Хоза олхазар». Хоза олхазар сигала лел, сийна къам а ловзабеш. Ага чура ер шонта дел, наьна дог барк, наьна барк белабеш. Са безам ба, Яндиев Джамалда стихотворени сона сайна чӀоагӀа дукха еза. Дукха дагахьа хов сона хӀаьта, хӀаьта тахан сай Ӏайшка яхар цхьа наьна меттигара. Ӏа бехк ма баккхалахь сох, со хьайца бакъ ца хиларах. сагӀа дега мо, дегаза боацаш аз бийца ва са наьна сий дола мо. Лоамчу са оаз сом яьккха, илийца гӀамаш са гӀоттадаь ва са наьна сий дола мо. Вир-бакъилг ловзаяьлча, ког лайжи, шаьра чу а кхер. Айса хьога бакъдар аьлча, сона тахан бакъахьа хет ва са наьна сий дола мо. Давайте все похлопаем.